No yog hoob mom Npees Mais nyob Hà Nội na. Hnub no wb rov qab tuaj kho mob, wb rov qab tuaj kho mob ntawm no. Ces wb tuaj, kuv niam tub los zaum tom no ua ntej lawm, ces kuv lawv qab tuaj txog no. Tuaj hoob mom ntau tsuas no na. Ob niam tub Coj los yog tub Hmoob Xyooj zaum no na yom. Ces wb tseem yuav mus kuaj mob hauv na, wb mus nqa ntawv hauv ces yuav mus ntsib thaj maum seb hnub no lawv puas phais nws na, lawv puas teb lus li cas na. Hnub no yog hnub 27 lub 7 hli ntuj 2023 no na yom. Wb tuaj tau 11 12 hnub rau hnub no na. Lawv tsis pab, neeg coob dhau lawm, qhov tiag tiag mus kuaj mob ces neeg coob dhau lawm, ces lawv kuaj tsis tau qhov mob hauv ces lawv tsis paub ua thiab yom. Ces lawv tsis pab yus li lub siab xav thiab. Yog hais tias paub mob ces tej zaum lawv kuj pab tau thiab, tab sis tsis paub thiab ces lawv kuaj lawv hais tias tam sim no nws mob ib qho, ib lub sim cwb los yog ib lub dab tsi rau hauv nws cov hnyuv thiab. Tej zaum ntshe nws muaj kov kov ntshe muaj qhov tej hnyuv tej nws ua sim cwb tej no yom, ua qog tej. Ces lawv muab lub ntawd phais thiab ho muaj ib lub pob zeb nyob hauv lub zais zis thiab no na. Ces mam li txuas qhov hnyuv tom qab tav rau thiab. Lawv kuj tias tuaj txog lawv lawm tsis ntshai thiab no, tab sis yus yeej poob siab li thiab tiag. Qhov phais ntau lwm dhau lawm thiab. Lawv kuj tias nyob li no lawm tej zaum kuj yuav tsis nyuaj siab, lawv phais kuj ntxim yuav tau yooj yim thiab. Los hais li ntawd xwb. Ces peb ib pliag no peb mam li saj ntsuam saib xyuas seb peb mus kuaj mob seb li cas ne yom. Es mam li muab tso tso rau sawv daws saib mus na, nej caum peb thiab, nej caum wb ob txiv tub thiab os. Tej no ces neeg mob coob li coob, neeg tuaj zov, neeg tuaj zov, cov no yog cov tuaj zov neeg mob. Nyob hauv coob tiag tiag, nraum no los coob tshaj plaws li, hauv los coob tshaj plaws li thiab. Cov zaum pawg lug no ces cov puav leej yog cov tuaj nyob xwb saib xwb ho. Lawv yuav muaj neeg pw hauv hoo maum lawm na cov no. Cov zaum pawg lug no ho cov uas tsis tau mas lawv tseem tab tom mus hauv na, lawv tseem tab tom mus kuaj hauv. Lawv tseem tab tom mus kuaj hauv. Hauv mas coob tiag tiag. Lub hoo maum no mas neeg coob tiag tiag. Muaj tej chim ces tej no kev no puv nkaus tsis paub mus li na. Neeg coob npaum nkaus taj laj no xwb. Hauv mas coob tshaj plaws li na. Kuv lam thaij ncig ncig no rau nej saib na yom. Tsev hoo maum mas siab npaum no thiab na. Lub tsev hoo maum no pab mas li ntawm 1 kis lus kheeb mus thon los yog 1 kis lus xwm fab xwm meem los yog 1 kis lus ntau xwm fab xwm meem na yom. Puag pem tus siab siab puag pem no na. Thaum qub qab los tseem deb npaum ntawd thiab na. Qhov no yog qhov nruab nrab na. Qhov no yog qhov nruab nrab. Nram no los coob npaum li ntawd. Tom no los coob npaum li ntawd, nram no los coob npaum li ntawd na. Nram no los twv siab tshaj plaws. Saum no, saum no yog tsev neeg nyob pw xwb na. Neeg coob tshaj plaws, neeg tuaj kho mob. Mob mob, neeg tuaj coob coob. Lub no yog ib lub hoo maum loj tshaj plaws nyob rau Hà Nội na. Neeg yuav coob tshaj plaws lub mom no. Lub no ces twb yog tsib xab lub no na. Ho lub saum no ces ntshe tsis tau suav tej zaum ntshe yuav plaub tsib caug xab li as lub puag saum no na. Peb plaub caug xab li yom. Neeg coob tiag tiag. Hauv no ces neeg coob li coob ntsawm nkaus xwb na, tab sis tsis xav mus hauv na. Kuv lam thaij thaij no rau nej saib, hoo maum rau puag nram no, lub puag sab tom no los yeej tseem yog hoo maum tag nrho na. Tom qub qab no los coob tshaj plaws thiab na yom. Es lam thaij thaij no rau sawv daws saib os. Neb ho caum caum wb thiab na, seb wb kho mob mus li cas os cov kwv tij neej tsa. Ntev ntev lawm thov thov txim na, kuv tsis tau los tawm rau saum YouTube no, tsis tau los tawm rau saum huab cua no ntsib nej sawv daws li os. Muaj tej tus twb tu tu siab, tej tus twb chim chim rau kuv lawm los thov txim lawm. Tsis khoom li thiab ces txeeb tsis tau lub sij hawm los thaij YouTube los yog nkag YouTube rau nej pom li yom. Li ntawd los txhob tu siab os na. Kuv yeej nco ntsoov nej tej txiaj ntsig os. No lawv cov tshuaj yom, lawv muaj ib co tshuaj, lawv muaj ib co pa tshuaj ntawm no na. Lawv tshuab ib co pa tshuaj no tuaj rau sawv daws. Ces zoo kawg na cov no, lawv tshuab tshuaj kom neeg txhob kis kab mob. Lawv tso tshuaj hauv thoob plaws, lawv tshuab tsuag tshis rau sawv daws xwb. Hauv no los coob tshaj plaws lauj, txoj kev no tod, tom no los coob tiag tiag li thiab. Cov tuaj no tuaj ces cov los coob npaum li. Es sawv daws lam li ncig nrog kuv li ncig no saib os, saib qhov txhia qhov chaw. No yog ib lub lab noj mov na. Neeg noj mov no kim kim zaub mov. Ib tais dej no 50 txhiab, ib tais dej no, ib tais dej mab naus no 50 txhiab, ib tais fawm los 50 txhiab, ib tais mij los 50 txhiab. Neeg mas noj mov mas yuav tau lias khius li no na, lias khius no rau tod mas thiaj tau noj mov na. Mus xaj zaub mov mas yog tsis lias khius no tsis tau noj na. Ib pliag no thaum tav su thiab mas neeg mas yuav huab coob. Paub hais tsis paub muaj chaw zaum li lawm, tuav ib leeg ib tais fawm ces noj sawv ntsug xwb. Tsis tau zaum li na, koj tus tau zaum ces tau zaum, tus tsis tau zaum ces tsis tau zaum li na. Sawv ntsug xwb na. Wb tseem pheej nyob qhov no tos ib tug tub Hmoob muam hu ua Tub Tsheej no, nws coj nws tus kwv tuaj kho mob ne. Lawv tseem mus hu nws nrog nais maum tham lawm thiab. Wb tseem tos nws me ntsis no ces wb mam li ua, nws los no ces peb mam mus nqa ntawv kuaj mob seb lawv kuaj nws cov zis li cas na. Kuaj nws cov zis li cas thiaj li yuav paub. Ces yuav mus ntsib thaj maum thiab. Mus kuaj mus nqa tej ntawd los yuav mus tos lias khius xwb. Neeg coob coob ces koj tsis nkag khius ces tsis tau li na. Koj tsis nkag khius ces tsis laib li. Neeg coob tiag tiag, coob tshaj plaws li. Lawv txawj txawj cog tej paj no zoo nkauj, tej paj no zoo nkauj tiag. Lawv cog tau ib co paj zoo nkauj, cog rau sab tim no zoo nkauj thiab, cog tau zoo nkauj tiag tiag. Peb tab tom nce los rau xab peb no na. Thov txim tab tsis tau thaij peb thaum nce xab ib hauv los yom. Neeg coob npaum no xwb na, tsis ob pheej viav no xwb na. Tus tub thiab tus tub hnav tsho dawb no yog Tub Tsheej na. Es wb tuaj tom Nyab Laj no tuaj ntsib nws ces tau nws ua tub cev lus rau wb xwb. Neeg coob tiag tiag. Ua li cas los muaj tag nrho. Neeg hauv no los zaum coob tiag tiag. Zaum coob tiag tiag. Zaum sib tos. Peb tab tom mus rau lub npawg 307 no. plaws na. Neeg coob tiag tiag, neeg coob tiag tiag. Peb mus, peb yuav nqis mus hauv no na. Neeg lawb hauj lwm, tsheb coob npaum no na. Tus tub Hmoob Muas uas nrog wb khiav hauj lwm na, ua tub txhais lus rau wb na, ua tub Tsheej no na. Tub Tsheej Muas ho tub Hmoob Xyooj nyob ntawm no na yom. Ces peb mus kuaj mob los, peb mus xyuas chaw nyob los no ces peb kuaj mob tag ces lawv kom lwm as thiv lawv mam phais no na. Tseem muab ncua rau lwm as thiv thiab no ces nyuaj nyuaj siab lawm. Ces as thiv no ces yuav rov qab nyob dua thiab ces poob nyiaj ntau qhov chaw nyob na. Ces tam sim no ces tsheb ces npaum nkaus dab tsi tod los xwb lauj, tsis paub hais li lauj tsheb os. Ntau tiag tiag, cov mus tom no sab nram no los npaum li txoj kev no los ces tod ces npaum nkaus ntsaum tas hauv qhov los twb tseem tsis npaum na yom. Coob npaum no li na. Nej ntsia puag tom ub tom no ces ua thooj daws xwb na yom. Thooj daws no xwb, neeg ces coob npaum no li na. Qhov no yog nyob ntawm ib sab na, lub hoo maum lub tsev kho mob lub no na. Lub tsev kho mob yog lub no na. Ces me tub Ntaj Neeb los yog tub Co, los yog tub Hmoob Xyooj peb nyob ntawm no na yom, thiab no yog tub Tsheej Muas, peb sawv daws nyob ua ke ntawm no. Ces lub as thiv tom ntej no lawv mam phais na, tsis paub tias lub as thiv tom ntej no lawv teb tsis tau tias hnub twg tab sis tej zaum hnub as thiv tom ntej no mam li hu peb mus tham ces mam li phais no na. Tej zaum yuav raug rau vas phuv thiab vas phab ha ntawd yom.